Ndikulandireni ku programu yathu ya Kuya imene timakhala tikutsindika nkhani zokhudzana ndi imeneyi chuma cha boma chikuyendetsedwera komanso nkhani zokhudzana ndi dziko komanso mwina tikambe nkhani zoti tikakamba nkhani za ndale zokhudzana bwanji ndi imene boma likuyendetsedwera. Timakamba nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza kwambiri Malawi m'madera osiyanasiyana amene mapezeka. Ndikulandireni kuchokera pena paliponse pamene muli ku programu yathu ya lero. Dzina langa ndi Rachel Mohango. Programu yathu ya lero tili ndi mlendo wathu mwa nthawi zonse Dr. Mcbride Nkhalamba amenewa ndi kadaulo kapena tinene kuti katswiri pa nkhani yopanga kafukufuku mmene maiko amayendetsera chuma cha dziko komanso mmene amayendetsera maiko awo mu njira zosiyanasiyana zokhudzana ndi kuti anthu a mdzikomo zimene zikuchitika zikhale kuti zowapindulira komanso zopindulira boma. Ndiye mu programu yathu ya lero tikhala tikutsindika nkhani yokhudzana ndi kayendetsedwe ka chuma cha boma. Kodi tikanena kuti kuyendetsa chuma tikutanthauza chani? Komanso tikakamba za chuma cha dziko tikutanthauza chani? Tifuna timvetsetse titsindike pa nkhani imeneyi. Ndikulandireni ku programu yathu ya lero Dr. Mcbride Nkhalamba. Zikomo kwambiri mayi wangu zikomonso kwa amene akutimvera amene akuchita chidwi ndi zimene tikumakamba tsiku ndi tsiku nkhani ya chuma nkhani yakayendetsedwe ka chuma. Kwambiri ife tithokoze kuti nanunso muli ndi chidwi chotsanthula nkhani yokhudzana ndi kayendetsedwe ka chuma komanso kuti nkhani yokhudzana ndi imene boma likuyendetsedwera mu maiko osiyanasiyana koma pakadali pano tikubwera ku dziko lathu la kuno ku Malawi. Timangomva kuti kayendetsedwe ka chuma zimakambidwa kwambiri m'mawayire simu malo mmene timakhala koma ndikudziwa kunena kuti chuma chija kuti chiyendetsedwe pamakhala ndondomeko zosiyanasiyana, pamakhala mabungwe osiyanasiyana amene amakhala kuthandizira kuti chuma chija chikuyenda bwinobwino. Mwina mutangotifotokozera kuti timvetsetse pa nkhani imeneyo kuti ndi mabungwe ati amene amatengapo mbali pothandizira kayendetsedwe kabwino ka chuma cha dziko. Zikomo kwambiri mayi Muhango. Nkhani yoti ndiyambire kufotokoza ndiyo kuti kayendetsedwe ka chuma cha dziko si nkhani yachidule, si nkhani yapafupi, ndi nkhani yayikulu kwambiri. Mu Chingereza amati there are no quick fixes. Kusonyeza kunena kuti ndi nkhani yokuti mafunika kuiganizira mwakuya kuona kumene dziko lidachokera kumbali ya chuma, kuona mmene dziko lapansi lathunthu lilili pa nkhani ya chuma ndi kuti likulowera kuti dziko lapansi kumbali ya chuma. Kuno ku Malawi timayikidwa pa mulingo wa maiko osauka. Akaona pa maiko osaukitsitsa dziko lapansi, pa maiko 10 osaukitsitsa dziko lapansi, Malawi ndi dziko limodzi pa maiko amenewo. Ndipo pali zinthu zambiri zimene anthu akhala kumakamba pa zaka zonsezi zimene zakuona kuti zimakanikitsa kuti chuma chathu chisinthe. Pali gawo limene amati structural changes kunena kuti tisinthe madera a chuma cha dziko lino amene amatipatsa makobiri kapena amene amatipatsa chumacho kumene ma sectors athu tisinthe. Dziko la Malawi chuma chake amati kwenikweni chimachoka ku ulimi, tinakambapo zimenezi. Koma palinso kupanga chuma chimene chimachoka ku migodi mining sector, komanso pali chuma chimene chimachokera ku ma services, hospitality ngati mahotela, zakoma malendo, zina ntchito zina zoti kuthandizira masiku ano tikudziwa kuti kuli artificial intelligence, kuli amati fourth industrial revolution zokhudzana ndi kugwiritsa ntchito magetsi poyendetsa ntchito za makampani ndi ntchito za boma kumene konso ndi mbadilira gawo lina la chuma. Nde tikamamva mmene anthu amene amayang'ana chuma m'dziko muno amafotokozera amene akuti dziko la Malawi likuyenera kuti lichite zinthu zingapo. Akuti choyamba tikuyenera kuti tionetsetse kuti imene timati mainstay of the economy, pamene chuma chathu cheni chimachokera ulimi, kumeneko tikufunika tisinthe zinthu zingapo. Tiwonjezere zimene timagulitsa kumeko akunja kuchokera ku ulimi. Takhala nthawi yatali kudalira fodya, koma pali zinthu zina zotikhoza kumagulitsa kumayiko amenewa amene timachita nawo malonda kuti chuma chathu chipite patsogolo. Komanso olo kufodyako pali zinthu zingapo zimene timafunika kuti tipititse patsogolo. Ndingokupatsani chitsanzo. Kuno ku Malawi timalima fodya pa ekala akuti timapeza makilo
mwina 700 average on average. Pamene mukafanizira dziko ngati Brazil, ekala yomweyo amapeza makilo 3000. Ndiye tikangoyamba kuyang'ana kuchuluka chabe kumene timafoja, kuchuluka kwa foja amene timapeza pa ekala ku Malawi kunoko ndi wochepa kwambiri, tili kutali. Komano tikabweranso ku grade ya foja, quality ya foja, nanga si mtengo umayenderanso quality ya ku Malawi ndi yotsika kwambiri kufanizanso na mayiko anzathu amapanga foja. Mayiko anzathu amapanga foja ochuluka pa ekala, komanso amapanga quality so yakulu pa ekala. Ndiye tikayambira pamene tili kuti ndalama yathu imene timayipeza mdziko muno, ndalama yakunja timayipeza kudzera mu foja, tili mavuto ku foja kumene kuti akhale pa ekala tizipanga ochuluka wokwanira komanso wa quality. Zonsezo zikukhudza chuma chathu chifukwa chonena kuti chuma cha dziko chimayendera kuti anthu mupange malonda kuti mpeze ndalama yakunja muzigula zinthu zimene mukufuna mdzikomo, fasi mungapange chilichonse ayi. Komanso tikabwera pa malonda ogulitsa katundu wochoka ku ulimi, tikuona kuti tikungokhala ngati tikukanirira kufojako pamene tinali ndi mbewu zina zimene tinakathoma kugulitsa, kaya mwina kuonjezera ku coffee, mwachitsanzo chabe coffee, kuthonje, kuti yamene, kumpunga, kuli soya, kuli nyemba, masiku ana kumagula kuti speckled beans mayiko akuyitanitsa zimene zija. Mkhozo odabwa kuti dziko lapansi pano zimadyedwa nyemba, zimadyedwa zambiri osati masewera. Tsono kugawo limenelo tikuonetsa kuti sitikukwanitsa kwenikweni zimene misika ikupempha kuti tizitumiza ku misika ndi zimene tikupanga ife sizikugwirizana kumene kuti kugawo ya ulimi. Apapa ndinangopereka chitsanzo chabe koma sinabwere ku funso lanu kuti kodi amayendetsa chuma ndani, ndipo mabungwe amayendetsa chuma ndi ati amene zimakhudza nkhani ya chuma mdziko. Nde mukudziwa ndikuduleni nkhani ukakhala kuti ukamayikamba nanga simukhala kuti mukupita ukafotokoza poyankha funso langa, koma mufotokoza mfundo yabwino yokuti Malawi inalesa atha ufuna kuti akhazikike pamvetsetse. Mwakamba nkhani yokhudzana ndi foja kuti ndi chinthu chimene ife timakhala ngati tikudalira olima ndikuti so tikagulitse ku mayiko akunja. Vuto lili nalo ndiyo tikolite komanso amakhala wochepa. Zikuyenda bwanji pamene patinene kuti nchifukwa chonena kuti dziko lathu la Malawi lili kale pa mulingo onena kuti ndilovutikitsitsa mayiko anzathu ndiochita bwino? Pali zifukwa zingapo. China chimene munamvapo mwina chonena kuti boma lidayika misonkho yochulukitsitsa pa foja. Kuli mabungwe akuti tama chano saja kutenga ndalama kuchoka ku foja yemweyo. Chotsatira chake nchoti munthu amene amalima foja ayo amakhala ndalama yochepa. Ndenga tali ndalama yochepa sangapititse patsogolo ntchito zake zolima foja kuti ulendo wina alime wa quality yabwino, achuluke, ndikhale ndi zolowamo munthakamo zoti zitipatse foja amene ndikufuna ine, kapena tinene kuti foja amene akufunikira kwa mulimiyo. Nde pakatipa pa zaka zapitazi kunabwera munamva pamati contract farming, kunena kuti makampani amagula foja iwo azipereka zofunikira kuti zilowepo lima foja, kenako zikafika nthawi yogulitsa iwo aja agulitsekerako muchotserane. Koma zimenezo tanthauzo lake ndionena kuti ndalama imene timapeza yakunja ija idacheperapo chifukwa choti makampani aja amachotsanso ndalama imene ikugwirizana zimene adapereka kwa mulimi kuti alime. Zonsezi zikusonyeza kunena kuti palili kuperewerabe ndithu payankho lokhudzana ndi imene foja timalimira. Foja amapita ku misika imene timati fixed markets, misika yona kuti mitengo yake imakhazikisidwa ndi misika osatogulitsa. Ine ndikalima foja ndikagwiritsa ntchito mwina pa ekala kuti ndilime foja wa ekala, ndaononga ndalama yokwana mwina 200,000 tinkutenga wachitsanzo. Ndikapita ku nsika chimene ndikuyembekezera nchoti ndikapeze ndalama yosachepera imene ndagwiritsani ntchito komanso pakhale phindu. Koma ngati ndafika ku nsika kuja ndaona nene kuti ayayi amene sindingakupatseni ndalama imeneyo, ine ndikupatsani 180,000 ndikuti ndatani ndamene pacha ndaperewedwa ndaluza sindingabwerereso nkumakathawu panga ulimi uja moti ndipite patsogolo. Zonsezi zimayenera kunena kuti ndoti boma lilowepo lionetsetse kuti zimene zimalowa pa ulimipo zikutha kupezeka mdzikomo pa mtengo woti wabwino, osati msonkho kungwambira kalikonse kamene kakubwera ku ulimi wa foja msonkho. Kati pabwera akuti mafereza msonkho. Mulima amene akuti akagulitsa zimene zija msonkho. Ndekula akuti atama
kuli chani zimabungwe zikuzikulu amangaso chinyumba chawo mukamachoka ku airport ku apa kuti amayendetsa za fodya nawo satengeso pati ndiye kuti ku auction holdings atamagulitsa fodya masala aleso azilandira chidzera so muchaniso mu fodya yemweyo ndiye mukuonetsetsa ndalama imene mabwerera kwa mulimi kuti athe kupita patsogolo ndi ulimi wake makhala yochepa koma mukambokamba zimenezi nkhani zambirimbiri zituluka ukunduku nangasi pamalo pona kuti anthu amapezako kena kache pamavuta kuti musithe zinthu koma kuli zinthu zoti zikhoza kuchitika kuti fodya city ina chitsanzo chabe koma ndimafuna ndinene kuti mabungwe amene amayendetsa chuma mu dziko kapena amene apanga ndondomeko zoyendetsera chuma ndangapo koma sanafika mabungwe amenewo ndinenepo gawo lina limene sitimalikambakamba yani chuma kuti chikhazikike dziko limene akuti lionetse kuti lili ndi ulamuliro otsata malamulo, the rule of law. Zimenezo zimachitika kuti makoti azitha choyamba kuweruza nkhani mwachilungamo, chachiwiri kuweruza nkhani pa nthawi yake. Kuti munthu akabwera mdziko akatenga makobiri akabweretsa mdziko muja azoti ndalama zanga zotetezedwa ndi malamulo osati maganizo a munthu yayi. Makoti ndofunikira kwambiri chifukwa munthu akafuna lowa mu dziko ndalama afuna zoti ndalama zanga zija zili zotetezedwa ndi malamulo a mdzikomo sikuti dzapezeka kuti ndabweretsa ndalama zambirimbiri ndikukanika kuti ndalama zanga zija mwina ngati pali munthu amene ali ndalama zanga kapena imafunika ulipidwa kapena business imene makhalira palibepo amene angandithandize kundikira kumbuyo kunditeteza kudzera malamulo. Ndiye gawo loyamba ndinoona kuti mmene okhala ndi makoti mmene okhala ndi malamulo onetsa kuna kuti munthu akamabwera adziwe kuti yayi zimenda motere ndipo nkapanga business yanga motsata malamulo awo sindikhala ndi vuto pakakhalanso vuto tikapita ku makoti akagwira ntchito yawo predictability timatero mchingerezi. Koma zimenezo zimatheka imene ndi gawo loti ife ngati dziko tikuyena soti tani tikepo nzeru. Gawo lina loti tilione kunja kuno kuli bungwe amati World Bank munamvapo limene lili banki lalikulu la dziko lapansi ndamapita m'mayiko nkumayezayeza kuti kumafufuza kuti kodi munthu akafuna kuyambitsa business mdzikomo zimayenda bwanji zimatenga nthawi yayitali bwanji kuti apeze license yongoti atsegule company zimatenga nthawi yayitali bwanji nanga akatsegula company ije kuti atsegule account ku banki kuti apita account apeze certificate yoti azithoma lipira msonkho zimatenga nthawi yayitali bwanji amaona nthawi imene munthu amatenga mwachitsanzo kuti atsegule business. Ndiye adapeza mulingo umene amati ease of doing business. Kodi mdzikomo munthu akafuna kupanga business kwa pafupi bwanji kapena nkovuta bwanji kupanga business iyo chimene chonso nchinthu chachikulu tikamakamba za chuma la dziko. Ndiye dziko limene oyika malamulo osonyeza kuti kupereka malamulo komanso kuyika ntchito za boma zoti munthu akafuna kuti apange business dziko muja zichitike pa nthawi yochepa zichitike moyenerera osati munthu ka license kamodzi koma kuti aende munthu akadikira file idapita kwakuti chanchandi ya zimene zimatenga milungu yakuti akafuna kulipira msonkho mene ola akafuna service yochoka boma kuti business yende kutsegula bank account kumene masiku ndi masiku mpaka ukufunsa kuti udagogo wako mandali kuti ndikudziwe ndiwe ndani zinthu mbwe ndiye pano zaphatikiza naso ndikuchedwa kwa ma ID kuti apanga expire koma nangasiku bank afuna wapite ndi national ID zokazo umene wokonso chaka chikutha munthu ma ID simukulandira zinthu zake ndi zimenezo simungakambeza chuma cha dziko osakamba za zimene zimachitika ndi anthu amene amabweretsa makobiri mdziko kapena amabweretsa kuzakhazikitsa mabizinesi mdziko kuchoka kunja komanso anthu amuti mdziko momwemo chuma sichingapita patsogolo chifukwa boma asadzakunamizeni munthu boma silipanga chuma amapanga chuma ndi anthu amene amapanga za malonda mabizinesi mafactory mene mukudziwira ino boma lili ndi gawo loyika malamulo kukhazikitsa ntchito zoonesa zakuti anthu amene apanga business akupanga malonda amene akufuna kutsegula mafactory amene akufuna kubweretsa ndalama mu dziko zinthu zimene zichitika bwinobwino zisachedwe zichitike moyenerera ndipo pakhale chitetezo kukatundu amene angapange chuma chimene akupanga mdziko muja komanso munthu akavuti wapanga business ndalama akafuna kutenga mdziko muja kuti abwererese kwawo kuti ukubweretsa kobiri ndi ukapanga ndalama ina ibwerereko pasakhale mavuto zonse zimakhudza chuma cha dziko. Pamene popo mwina ndingobwerera kumbuyo amene mwanena kuti munthu apanga business ndi ndalama zija zibwerere kwawo
tili ndi mavuto mkale pakadali pano operewedwa kwa ndalama zakunja mdziko mwathu muno. Sindikudziwa kuti chimene mwakambachi chimangokhala kwa anthu amene abwera kudzapanga business m'Malawi kapena mwinanso amalawi amene akupanga business kumayiko akunja kuti ndalama zimene akupangazo zizithanso kubwerera ku dziko la Malawi. Ndi momwe mofotokozera momayi koma choyambirira chikati ndalama yakunja imene amati forex. Forex si mvula yayi kuti timachitodikira chauta kuti ndiye kuti igwa tsiku lakuti kamene sinako. Forex ndi ndalama imene dziko limapeza likamachita malonda ndi mayiko anzake. Ife tikakhala ndi katundu ku Malawi kuno amene akumfuna zathu mayiko ina tikagulitsa katundu uja iwo aja akatilipira amatilipira pa ndalama imeneyi. Tsono dziko lapansi tidagwirizana mayiko ambiri adagwirizana kuti ndalama imene tizitenga ngati yoyezera tikamapanga malonda. Fwa ife tili ndi kwacha kuno koma mukapita ku Kenya kuli shilingi. Ndiye kuti zizithana kwacha ndi shilingi mwina ayayi bwanji tingosankha ndalama imodzi imene tikuona kuti yokhazikika simasintha mphamvu kweni kuyendera datenga dollar US dollar kuti imene ndiye tizigwiritsa ntchito tikamagulitsana malonda kuti kwacha tikayifaniza ndi dollar ili mphamvu yanji shilingi ili mphamvu yanji ndiye tikamagulitsana tizitenga dollar ija kuti ndi imene iziti yezera mphamvu za makobiri amene tinawo mayiko osiyanasiyana. Ndiye kuti tipeze ndalama imene tigulitse malonda. Funso ndira kuti chifukwa chani sitigulitsa malonda. Mafactory pakamwa paliyense amene amakamba za chuma amene akuti yayi tiyambe mafactory. Mukudziwa atsogoleri angapo anena kuti titsegule mafactory. Kuti titsegule mafactory tikufunika kuti tizigula machine abwere mdziko. Factory nanga mumapangira manja mkhozo mapanga katundu ndi manja. Mafunika makina abwere mdziko. Makina ositupanga mdziko ayino ochokera kunja. Kodi munthu akadetsa makinawo tikunthandiza kumchotsera msonkho. Tikunthandiza boma luchitapo chani kuti anthu azitoyitanitsa makina kubwera mdziko. Ikukuti kuyang'ana kumbali ya chuma kunena kumene tikupanga katundu. Sitinafike mbali yayikulu yoti ina kukhala ndi misika. Chifukwa misika yonso simangobwera pamafunika anthu adziwe kuti pansika pakatundu amene tikupititsa amafunika akhale wa mtundu wanji. Ochuluka bwanji komanso timulongedze bwanji ndipo akhale otani mmene timampangira katundu. Mwachitsanzo kulimi kwamatamba phytosanitation requirements chigerezi chake. Ndiye kuti chimene mufuna kugulitsa kunjacho kuyambira kukalimidwe kache mwachilima bwanji mwathiramo mankhwala mtundu wanji mu chinthu mene katundu amafuna kugulitsa zochoka kulima. Zonsezo kuti zichitike pamafunika kuti boma litengepo mbali kuyikapo alangizi komanso kuletsa kuti katundu simungagwiritse ntchito polima. Komanso katundu uja akapangidwa pakhale ndithu mwayiona kuti akamachita timati packaging kulongedza zinthu zopangira packaging izo zilimo mdzikomo. Ndiye kuti wina akafunika akhale ndi business ayitanitse katundu uja abwere mdzikomo kuti anthu azitha kulongedza katundu moyenerera kuti akakhale pa msika wakunjawo mmene zimayenekera kumsika uzimafuna pa msikapo. Zonsezo kumbali ya kupanga katundu mmene tamupangira ujeni kumpangira kumulongedzera kunkonzekera kunsika komanso peza nsika. Zonsezo ndi gawo pamatani pamayenera kubwera ku boma kuti tikagulitsa chachikulu ndiye tipeze forex tipeze ndalama yakunja. Chifukwa ifenso tifuna katundu achoke kunja. Tifuna mafuta, tifuna fertilizer, tifuna mankhwala zinthu zimene sitipanga mdziko. Ena amafunanso aguleko galimoto. Galimoto sindingonena kuti galimoto yopitira ku ujeni yayi kumowa koma kuli magalimoto osiyanasiyana enonyamula katundu amathandiza business mwafika nyamula katundu pali zambiri zimene timayitanitsa kunja. Koma chachikulu kuti chuma mtsogoleri wina aliyense wa ndale mulingo wake woyamba waukulu dziko lonse lapansi chikayendetsedwe ka chuma chaboma chikuyendetsedwa bwanji. Funso langa of course simunandiyankhe. Funso lenileni simunandiyankhe lomwe ndafunso nena kuti mwina ndi mabungwe ati tifuna tidziwitsitse kuti ndi mabungwe atiyo amene amathandizira kuyendetsa dziko chuma cha dziko. Koma chifukwa choti mwakambapo zina ndi zina zokhudzana ndi makamaka forex ndalama yakunja imene makhaso li kuthandizira ku dziko kwathu kuno mwakambapo za zinthu zimene zimapangitsa kuti ndalama ya forex ija izibwera pali nkhani imene ili mkamwa imene yapweteka kwambiri ndithu amalawi ambiri mitima yawo imene mwakambapo kuti magalimoto ambiri amene amabwera ku Malawi sura amakhala kuti mwina tifuna tiyendere manyado ambiri amakhala kuti afuna adzipangira ma business a transport. Ndiye kwabwera chikalata chimene chalengezedwa kunena kuti
msonkho wa magalimoto waonjezekera chimene ndi kuti amalawi ambiri apwetekeka nacho kutukuka kuja ndi kuti pamene pakukhalapo kapena mwina timvetsetse kuti chachitika ndi chani kuti tifike pamenepa. Ndalama ichepa boma limafuna alike ndondomeko zonera kuti anthu amene akugwiritsa ntchito ndalamayo forex ndalama yakunjayo akhale kuti ndiye kuti akufunitsitsadi ali nzifukwa zikuluzikulu zogwiritsa ntchito ndalama ifuka pali anthu amene amatenga ndalama imeneyi forex kumagula zinthu zonera kuti sizofunikira kakugula wireless yakanema televisioni kakugula katundu ino kuti sakufunikira ndiye boma poletsa zimenezo amayikapo tsopano misonkho ikuluikulu kuti iweyo udziwe kunena kuti izi tingosiya kuli kuno ndingodikira kapena ndizinkwera nawo minibus kapena nchiteko haya galimoto yawo. Komano nenepo zinthu zingapo za forex pene sindatchulepo. Forex imachoka ku malonda mukagulitsa malonda. Forex imathobweranso ndi anthu amene afuna kudzambitsa ntchito za business ndi malonda mdziko mwawo timati foreign direct investment. Anthu amatenga ndalama kunjako nkubweretsa mdziko muja. Komanso forex imathobwera ifika kudzera mu ndalama zimene boma limatha kupeza mu ngongole. Global capital markets misika imene mabungwe amene amathobwereka ndalama boma. Komanso forex imathobwera kudzera mu donations ni grants amene amachoka ku mayiko imati foreign direct assistance ndalama zimene zimachoka ka bungwe ngati dziko ngati Britain America amathonera kuti ayayi tikukupatsa mkoni ndalama iyi zonsezo ndi kumene kumachokera forex. Ndiye kumafunika kukhala ukatswiri kubomako odziwa kuti kodi ndalama iyi upezeka yochuluka bwanji ndipo ikujibwa bwanji kuti muziona kuti ayayi tizikhala ndithu ndiyokwanira kuti mwina tidziwe kuti tikwanira miyezi 3 miyezi 6 tizionetsetsa kuti ndalama ija ikulowapo. Chifukwa chake ino mwakamba nkhani kuti anthu ena amati kugulitsa katundu kunja koma ndalama ija osabweretsa kuti ku Malawi. Pali zifukwa zambiri. Ndalama ija ikabwera ku Malawi amapezeka kuti akayifuna kuti abwerere akapangire malonda aja awuzoti yatha ndalama iri kulibo ndikuisunga kunjako fa ndikafuna kuti ngule malonda ndiyipeza. Ndezonsezo pali zinthu zokhudzana ndi mmene mdziko iniyo mukuyendetsera kapena mukusungira mmene mukuyipezera ndi mmene mukusungira ndalama yakunja ya forex ija. Kuti anthu azibweretsa ndalama zija torazo kuti ngati ndili wa business mwezi ulonse ndimakatenga katundu ndiye ndikanawo kuti ndikufuna forex kulibe ulendo wena nkagulitsa katundu uja ndalama ija ndisiya konkuja kuti ndikapeza so business malonda kuti nkatote katundu ndikakugwiritsa ntchito ndalama ikunja ija. Lezo zimapangitsa sokuti ndalama isamapezeke muti mudziko. Mabungwe amene amayang'anira zimenezi ndanga kuli mabanki central bank ya Malawi amati reserve bank ndi imene imayang'ana fundo za khudzana ndi ndalama kuti kodi chiongola dzanja chikhali cha mtundu wanji. Ndi imene so imayang'ana timati supervision imene imayang'ana mabanki commercial banks amene inu mapita ukabwereka ndalama ukasunga ndalama kuti kodi iwo chiongola cha dzanja chawo chikhali cha mtundu wanji. Komanso abwereketsa ndalama yochuluka bwanji ku anthu amene amapanga za malonda. Koma akamabwereketsa ndalamayo ayikepo ndondomeko zotani zofunikira zotani kuti munthu abwereke ndalama timati terms wamabwereka ndalama kuzotaya ukabwereka ndalamayi ufunika ukwaniritse izi. Reserve bank ndiye imayita supervise ma commercial bank iwo kuti ayayi tione kuti chiongola dzanja kuyenda chanjani ndiyofunikira kwambiri. Kuboma munamvapo ena amati fiscal policy imatanthauza kuti boma likuyendetsa bwanji ndalama zimene boma likatenga misonkho kuti iperekere ntchito za boma igwire ntchito za boma kaya ku maphunziro kaya ku moyo kuti ikugwiritsa ntchito bwanji. Boma ndi bungwe limodzi limene limagwiritsa ntchito ndalama kwambiri kukakhala ku Malawi kuno ndi matrillion kwacha ndi imakhudzaso chuma cha dziko. Boma ngati sili kuyendetsa ndalama zake zomwe bwino zimakhudzaso dziko imene kuza ku fiscal ndiye kumene kuja kuti Ministry of Finance imene mavoti treasury national treasury ndi gawo lofunikira limenelo. Komanso kuli anthu amene amaona kuti ndalama zija zikuyenda motsata malamulo fuka pali mbava upandu kuli mabungwe ngati Financial Intelligence Unit amaonetsa kuti munthu azitsata malamulo amene ayikidwa ndi mabanki ndi boma. Mabungwe ena muwadziwa okhola ngati anti corruption kuonetsa kuti
anthu akugwiritsa ntchito ndalama sakungotulutsa ndalama kuba komanso kuli mabungwe ngati Malawi Revenue Authority kuti ndiwere matola ndalama ndikutola ndalama muchilungamo munjira zotani ndipo ndalama zija zichita zikuperekedwa munjira motani ma projections ake kuti zikupezeka ndalama zochuluka bwanji pa tsiku lakuti mabungwe okhofunikira amenewo zina ndakambako kale ngati tikamba kunduna wa zamalonda ndi maunduna ena amene amakhala ndi ntchito zokhudzana ndi chuma cha dziko. Ndikuthokozeni chifukwa choti munakhala nafe mu program imeneyi kumvetsera zimene timakambirana. Ndikupempheni kuti mudzakhalepo mposo sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mutu wina momwe mu program yakuya. Kumbukirani iyi ndi program imene timapita pansi pakuya kutsindika nkhani zokhudzana ndi utsogoleri wabwino komanso kalamulidwe kabwino komanso kayendetsedwe kabwino ka chuma cha boma. Dzina langa ndi Rachel Muhango. Dzakhaleni pompo sabata yamawa.